Aku bawa selemak di rumah, mano pembantu tadi tu? Celi, ambiak tadi, celi. Eh, nak nyampe ciek lah judo. Deh, jalan ka rumah Iwit lai, wah. Masuak dana bantuan, suak dicor ko, Stek. Tahun 71 dulu. Tu ah, puncak gunuang, wah. Ndak ado nan ndak apo, ado. Daftar, wah, tu. Ije mah tau-tau mandaki lah, nan baliau-baliau leh. Awak ndak ado mota mandaki, awak mota nan diak tadi tu ah. Nyo ka den jago ciek dah. Ndak ado urang surang ka mandaki inyo di den, di den. Dia udah jago. Dia udah jago den pijak dah buah meja ko dah. Elok ni udah manjagonyo, ya. Ndak paralu sok-sok elok. Dah lah lacih dah, jaek dah, jahanan dah, tahu dia dah sado. Lah lejak kadang lain kuak bakawan dah nak dego. Apo ciek dah, dah, dah. Kok kecek awak dek lai ajak pagi sekolah kan? Ha, ajak pagi dah sekolah tu. Kopi lah nak beli. Nah, lah habis kopi tu. Dialah awak sayo manjago. Jago dialah awak manjago je dah. Dah antiak-antiak kapalo dah kaduo ko. Alah, sajak ka dah kuak bakawan lah. Atu dialah dah manjago adiak dah, betul. Danga di den deh. Deh. Den ndak ka batualang ini deh. Danga di den. Mandangan-dangan ceramah. Danga di den dah mangecek. Padusi tu butuh pria yang matang. Yang lah masak. Ibarat karambia lah basantan. Kok iko karambia mudo tu, ndak bisa untuak panggulai. Dan dia lah denik pai risiko. Ndak ado masalah dia dah. Ndak ado masalah, ndak ado masalah. Wik! Tolong kapak kapalo den kamari ciek lah. Babagai sin nan nyoto nyak di preman ah. Adu-adu sin nan bakecek kan. Kena ngecek nan elok eh. Tu dah elok tu awak, awak lah jak kacik bakawan leh. Dek justru jak kacik lah awak, kan awak nan lamo pado Pak Ngah lah. Tak amuah ketu. Nah kawan-kawan adiak-adiak, adiak awak, adiak kawan di awak nyo ketu awak sin lah kadang Pak Ngah. Tak amuah tu ketu dah. Kawan-kawan adiak kawan balatuak je. Ah, tu ah, tu ah, jangan Pak Ngah tu je ceramah tu ah. Kau dosa lah. Eh, Tuhan je, Den. Eh, laciah. Oh, laciah. Dih, lalu rami-rami sanang ale dak nak manyanyi deh lo ko. Ku nyambiak lah tiwit ko. Malang, Den. Itu pak jorong ti. Yo, lagi ah. Kau bisi ah. Ada bekas dia ada. Eh, lai makan dari pagi manahan, lagi ndak ado rumah, masih nasi dah. Eh, panek lah awak, eh. Assalamualaikum. Nak, nak. Lah, lah, mudi nak. Lurus ni dah. Dak mari dah. Dak nyaragai. Assalamualaikum. Anji dak ado depan. Ayo, orang lah. Dak nyaragai dan ti dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak Jorong, mah. Ada tu, Pak Jorong? Eh, awak gotong royong siak deh. Eh, bia dah, po. Bia dah repot-repot. Ada tu, Pak Jorong? Gotong royong siak deh. Gotong royong? Iyo. Ah, deh, jam berapa tu, Pak? Siak agak pagi siak deh, Win. Ya, ya. Eh, capek sudah. Ya. Adeh. Pak Jorong tu ya. Pulang, Win. Iyo, makasih, Pak Jorong. Ah, assalamualaikum. Payahlah di urang rancak pun. Ado-ado san, Pak Jorong. Ado-ado, ado san, Wik. Masuak lai. Apo? Masuak, masuak lai. Berang-berang sih, mah. Ado-ado sa, eh. Tahu lah. Karajo. Aduh, Pak Jorong tu pejabat itu mode nah. Duit kamarin nyo. Tadanga dinyo ka nah. Bagi kan, bagi CN. Bisuak pi gotong royong pagi jam 9 lah. Jam 6, Pak. Jam 9. Satangah 7 ya. Ah, deh lah, deh, deh. Bilo? Bisuak. Eh, bisuak ado acara. Ndak ado tingga acara, aku demi surau awak, surau awak lah. Pai se lah, sakali satahun awak gotong royong nyo. Bisuak aku pai balaho. Deh, ndak ado gitu, Pak. Tu nyo alasannyo tu nah. Iyo. Wak pentaran gaek. Surau awak lah basama. Awak pentaran bisuak ngah. Bilo nagari awak ka maju. Ah, tu iyo nampak jarak pai. Surau basama bapadian. Dia, Pak. Wah, satangah 5 lah tibo senang. Banyak, banyak kecek, dibuang suek. Iyo, Pak. Wah, sudah dibuang. Ambo pangku, eh. Sabik. Sabar. Weh. Sabar. Yo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pokok bakecek lah, pi susuak pai main. Siang bisuak mah. Sakali satahun awak gotong royong pinjam mah. Banyak bana gayo. Umpan lah tagiliang ko ah. Jadi pai bisuak. Eh, dia lah umpan ango. Jauah-jauah dah jemput kapelo kateh ni nah. Yo lah. Biaso sih, deh. Yo lah, yo lah, sakik kapalo kan. Yo lah, siap, siap, Eh, lah samo jo urang diam baruak den. Sia nan tengge si siko kok apa ya? Lah di nasi bubur namo lah. Bubur dan nasi. Jam bara hari ah? Alun jago lai dah. Mangka san den urang manjilek-manjilek banda tu kan nak dipikia. Semangat antah lah. Nang pulang rumah, Pak. Den ko dak ngano-ngano calon mak rumah den mah, Pak Ngah. Den pijang ka dalam biliak. Oh, ngano? Oh, apo den, kawan den. Ngano tadi? Kawan lah. Jam bara hari ka berang, Pak Jorong ni lah. Di kue lah. Nek. Nek. Mano, Nek? Nampak. Urang nan 5.30 patang. Hei! Tonang, lai. Tonang, lai. Pailah. Nak samaleru tu dah. Eh, jan cari-cari aka lah, lai. Capeklah, baliak. Den sakik. Dah, dah. Sakik jak patang lah, sakik lah. Yang ngecek patang sakik lah. Dak kini sajo sakik dah. Jam 5, Pak. Bisuak jam 5, Pak. Nyo sapo den jantuang apo tang. Aduh lah, jan caliak-caliak lah. Mari, ko pacik ko. Nyo sakik dah. Jan main caliak-caliak ko lah. Awak sakik dah, awak. Sakik, sakik. Nyak sakik ah. Nyak sakik ah. Mano kah? Eh, kan nyak lalu tu kapalo sion. Kan nyak ah. Sakik awak dah. Jan caliak-caliak ko lah. Terompa tingga. Bara kali den telepon Pak Jorong ah. Terompa tingga dah. Pai lapuk lu. Terompa tingga. Pai ambiak. Bawa alek-alek. Bawa sabik. Dah mambawa alek-alek dah. Ndak ado di rumah den dah. Dah mangko-mangko ni, Nek. Jam 5, Pak. Bisuak jam 5, Pak. Mak, den pai lu, taroyong. Liak dak samaleru. Lambuik gadang sak tu nyo jago, ndak ado bawa alek-alek sagapik aku. Dah. Dak ado tolong den mambuek ku dah. Ah, bawa sana, lai. Jan banyak gayo dah, Den. Pek lah, ado guno, lai. Aku dah mano-mano mak rumah, dah pikia. Tak ado urang sinan dah. Capek lah, siap lah. Capek lah, sudah. Ni, hari lah. Eh, andai ya. Sakik bana palo den tu dah. Nak den bayia julu-julu nan ka tujuah tu. Sakik bana palo den. Capek lah. Dia tak samaleru. Tak, tak, ado lah alasan lah. Ya, alasan, alasannyo banyak-banyak alasan, sampai ka capek lah kan. Dah lah, tolong lah, Cik, ah. Ado lah, apalah. Ya. Weh, kapuik ah, mangapo dakek-dakek tu sinan tu? Lah bantiak angko 01 ah ni caliak sinan ah. Dakek sorang ah. Weh, Bobi yang bucuk tu ah. Eh, bucuk tu ah. Caliak tu, tu samo aku nah. Iwit mangapo sinan, Wit? Iko rumpuk, Pak. Eh, Iwit siko, Wit jan pandai-pandai sakik, Iwit ko, Iwit iko se duduak ah. Iko se duduak? Iyo, duduak se sinan. Duduak se? Iyo, duduak se sinan, Wit. Ah, iyolah. Dah pasti iko, Pak. Eh, nan batigo tadi ka mano nyo ko? Mano lah nan batigo-tigo tadi ko, eh? Iyo nak kanai tangan. Eh, dah main HP, Wit? Iyo lah, ado HP. Eh, pakai se lah HP awak lah, Wit. 010101 password. Eh, boleh kat YouTube? Ai, paket lah banyak. Iyo. Mana Pak Jorong, Pak? Iyo, karajo lah, mah. Wah, Pak, talambek tibo satiok, Pak. Jan ngecek jo lai. Oto se nan gadang. Yo, nyak doh. Payah nunggu lu jam bara hari dong, Pak. Nyak larang ko, mau lamo manunggu, Pak. Ni ko tokak, Pak. Yo, Pak. Iyo nah. Ah, tu ah. Agak garasi stek, garasi stek. Pak, ujan hari, Pak. Eh, nampak samak ko dia, ah. Lah ujan hari. Nampak samak. Lah ngecek-ngecek ujan. Anu lah, karajo lah, ngecek ujan lah, Pak. Awak tu sapu ah. Ni ka basudahan sado ko yo, Pak? Iyo, ka basudahan. Itu anak pisang yang lunyau sia deh. Sabanta ko ni ko, Pak. Tapi sakik. Ndak, lai lah. Yo, sakik. Nyo, ah. Lah sehat. Mau diikut sakik. Anja tagak jo sapu lai. Ah, rambah ka dirambah tu ah. Eh, bilo ka maju nagari ko. Ni, iko lah sabanta karajo ni, Pak. Ko kau jilek dah lah sakali ah. Lemak badan ni, dedek. Woi, Ganduk, karajo elok-elok. Yo, Pak, yo, Pak. Ni contoh urang-urang nan rajin mode ko, ah. Aja banyak ngecek jo, leh, karajo elok-elok. Yo, Pak, yo, Pak. Ngopi lah lu, ah. Indak mak lupa jorong, ah. Ah, tu setek ambiak lu, ah. Lah. Ambiak tu setek, ah. Ngopi yo, Pak. Bukan hari karajo, ya. Bocah abang, ah. Indak mak lu, ah. Abang ku lah minum tu. Baru tibo, baru Pak ka minum tu. Iyo, karajo alun takakok. Ni lai ko sadang ni tadi kah? Hai. Jadi bu di rumah caliak dang. Nan kalua jakun dang. Aus, gak diayun lah pangkui tu, Iden. Iyo, Pak. Aus. Minum lah lupa, ah. Lai, Pak, lai, Pak. Kejam, Pak, samo Balando, Pak, Den. Baku lah minum-minum tu. Rajon dulu. Iyo, agak lenu je dak? Iyo, Pak. Segeh pemandangan dak? Ado je lai, Pak. Apo? Ai. Oh, lek-lek ah. Jam bara hari? Deh, iyolah, iyolah, minum aja lah. Aku lah, Pak. Minum aja lu. Ko tangguang stek dangah. Nak karajo lah sorang tu, den ka minum lu. Nak ko tangguang stek lah, Pak. Tangguang, ado yang karajo lah, nak tangguang dulu. Tu aia. Cubo kau baranti seh. Ko tangguang stek lai, kuah, ha. Kuah, kuah, ko tangguang ko lai, ha. Karajo lu. Tapi minum seh. Ku lah tolong, Edan. Kok ka maleh-maleh, mango kamari dak Pak Jorong, ah. Mangaja minum seh, mangaja makan seh kamari. Seru lah, nah. Dak, dak minum Iwet. Apak? Kau minum cik lewet? Eh, iyo. Aweh bana Iwet nampak dek apak tadi. Iyo, aweh lah, Pak, sudah pun nonton-nonton YouTube, Pak. Kan lai banyak paket, Pak. Ai, paket banyak. Dah kok awak bawa saya kartu, Pak, pulang ke rumah, ban, Pak. Oh, untuk Iwet pakai? Ado ko apak, bia apak bali sicik lai. Iyo. Iyo, apak bali sicik lai. Iyo. Sudah dia. Api di sila bawa, gai. Api-api, Bang. Iyo, bawa sila apak ado api cik lai, buku di konter, Pak, ambiak cik lai. Banyak piti Pak Jorong. Iyo, Pak, banyak. Bia ragu lai. Sagan lah je Pak Jorong nyo. Oh, ina lu, pi sakik. Eh, tangguang ko stek dah. Pun tak lain sudah lah. Tempik. Dia ko dak ngano-ngano Pak Jorong, Pak Jorong ado lakak. Aduh lah. Metak dah, aku tadongkak paja dah. Beko luruh kini nah. Kejaran sabanta kini model cau. Beko kaba aku deh payah deh stek ngau. Dah sekolah. Semangat, Iden. Ya. Tu idaman nak. MI. Ya, liek karajo manantu idaman. Kali ni penyilek dia. Kamu nak minum nak karajo? Abang Mawet. Tu rumah balenggek tu ah. Ah. Tu rumah abang jo nah. Tu yang balenggek di ateh tu ciek lai. Tu abang kontrakan ah. Iyo tu. Iyo, ko tower ko abang bangun mah. Bali nak ado sinyal siko nak murah Iwet buka YouTube tu bang bangun tower. Tu bara pendapatan apak ah, sabulan? Pendapatan? Hah? Kalau dari ladang, dari ladang se sampai-sampai 40 juta tu paling saketek. Oh, manggaleh lah lauak. Kami tak ada nyang. Pulang lah. Pulang lah. Nyang karajo sudah dah. Ikut tadanga Pak Jorong pulang lah. Di dalam eh, tak ada nyang. Penek tidak su ne. Ko kalah dek nyo ko, bah. Nyo kini sempatan nyo ngadu-ngadu nah. Iyo. Ayolah, turunnya tu nah. Ayo lah, cik Len. Ayo. Eh, iyolah, kurang bulu kulik ni, ngah. Ah. Iyo, tu panek je dah. Minum lah. Eh, lah ado jo aia tek awak tadi le, Pak Jorong. Lah, lah, karajo, lah, karajo, lah, karajo. Eh, karajo, karajo, karajo. Minum lah, karajo, karajo, tinggal stek, ah. Lah, karajo jo lah. Minum lah, minum, minum jo, karajo lai. Tak minum mak lu, lu. Lah, udah capek sudah, Pak. Tak minum nak karajo. Karajo lai, go, go, go. Karajo lah, nak. Habis, habis, habis. Minum bialah tu, ah. Minta saraguik lu, ah. Abih, abih, abih. Lah karajo tu. Lah capek sudah, wah. Dak ado aia batingga nak dapat jarang. Ndak rajo lah. Lah, rajo lah, bantulah ka pulang ni, eh. Di rumah, lah, weh, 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 weh. Robin. Eh, Bobby. Lah capek sudah. Ah, mato kapuak deh. Eh, dah pulang lah. Pulang lah. Eh, layak jarang. Pulang lah. Dak minum nak lai dah. Dah. Tapi pulang urang sado. Nih. Ndeh. Bang, bang, bang. Karajo lai lah. Karajo. Yo. Kok lalok. Langan ni lah. Lai kuat bakawan anak dek ko. Awak sajak pagi sekolah. Tu? Dia lawak. Dia lawak, dia lawak. Kok cek awak, kan awak jak pagi sekolah. Ha, jak pagi dah sekolah tu. Kau ada cari ukuran, eh. Padusi tu butuh pria yang matang, yang lah masak, ibarat karambia lah basantan. Kok iko karambia mudo, ndak bisa untuak panggulai. Dia lah denik pai di siko, dia lah tingga siko. Ado masalah dah. Weh, tolong kapak kapalo dia kamari, cik. Aduh. Nampak lah. Tak ado carito. Eh, tarompa den tingga lu lah. Dia lah tarompa den lah. Den maleh den tu. Pakak galak. Ya, cari-cari ako, eh, leh. Awak sakik dah. Wak lantakan kamari lu, ah. Wak lantakan kamari lu, kau mau anak di sini, ya. Wak lantakan tigo kali. Jangan cari-cari ako, eh, leh. Awak nak sama leru dah. Awak sakik lah. Aduh. Kama pangaruh lu, ah? Dah kamari. Jangan. Dia main tidak kuat. Awak sakik dah. Eh. Kan mantap kau lah, agak barasiah je stek kan.